Правительствоның хакас тілін хайраллап тилітчең тоғысчы группазының пу чылдағы халғанҷы чыылии иртті. Ӱзӱрге ӧӧн тӧрт сурығ сығарылған. Пастағызын Хара Тас городтың ӱлгӱзі пу муниципальный пӱдісте хакас тілін ӱгренерге хайдағ оңдайлар тӧстел парғанын чоохтаан. Тоғысчы группа пу городсар ӧнетін чӧрген соонаң сыннаң даа чахсы саринзар алызығлар пар. Пастағы сентябрьде аймах нациялығ 570 олған хакас тілін ӱгрен сыххан, ол санда 69 хакас пала. Хара Тастағы городта, ниме, пӱӱнгі кӱнде олар кӧп мағат ниме ит салғаннар. Олар, піди кӧрзе, ікі образовательная организацияда как предмет ӱгретчелер. Факультативно парча, внеурочка сариннаң ол тоғыстар апарча. Аннаңар піс пӱӱнгі кӱнде чоохтапчабыс, Черногорскта ол сариннаң хайығ мағат сал сыхтылар. Че итчең тоғыс ам даа уғаа кӧп. Хакас тілін ӱгренчеткен олғаннар санын хозарға паза Хара Тастағы аймах пірігістер аттарын хакас тілінең орта пас саларға чӧп пирілген. Ідӧк хакас гимназиязына хайығ айландырылған. Андар килген тоң хакас тілліг оолах-хызыҷахтар пола-пола орыстап ла сыхчалар. Пу паза пасха даа сурығларны пос хайиинда тудар ӱгредіг министерствозында тӧстел парған национальный пӧлік. Анда сағам ікі кізі тоғынча, устапча Ольга Доможакова. Пу кӱнде ӧӧн специалистке марығлар иртче. Пу отдел азыл парған хоостыра кӧрчебіс, что пістің именно пу содержательный часть сариннаң же хакасский языкты, хакас литератураны кӧдірерге. Ол прямо вот, кстати, пӱӱн рабочий группада чоохтапчалар, вот, анда ікінҷі линияны тимнирге, пу, кем хомай пілче пос тілін, анаң чоохта пір класс, ікі класста, может, пос тілі полған учебниктер же ӱгредерге. Ол сариннаң, пу отдел ам ол сариннаң тоғынар. Тоғысчы группа пу чылда иділген тоғыс салтарын идібісті паза 2018 чылға пӧгіннер турғыс салды.